Виртуалон хъӕзтытӕ компьютерон технологиты руаджы роботтӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг мадзӕлттӕ. Гимнази «Диалог»-ы нымӕцон ахуырады центры ацыд сӕрдыгон IT-квест. Сабитӕ равдыстой хи ӕмбырд роботтӕ. Мадзал цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Большая перемена»-йы фӕлгӕты. Нымӕцон ахуырады центры скъоладзаутӕй уӕлдай конкурсы архайдтой Кванториумы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы математикон скъолайы ахуырдзаутӕ. Центр сарӕзтой «Цифровая образовательная среда»-йы федералон программӕйы фӕлгӕты. Ирыстоны байгом 2020 азы. Ӕдӕппӕтӕй та Уӕрӕсейы ахӕм ахуырадон центртӕ байгом сты 70 регионы. Сӕ сӕйраг нысан – сывӕллӕтты ахуыр кӕнын нырыккон нымӕцон технологиты архайыныл. Фӕсивӕд тынг арӕхстджынӕй сӕхи равдыстой. Мӕхӕдӕг кӕсын ӕмӕ махӕн ахӕм фӕлварӕнтӕ куы уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр сахуыр кодтаиккам. Уӕддӕр райсом бон мӕнӕ роботтӕ ӕмбырд кӕнын, программӕты архайын, VR-туртӕ аразын. Уыдон куы сахуыр уой, уӕд сӕхи ссардзысты нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕсивӕд. Мӕ райсом бон сӕхицӕн куыстбынӕттӕ дӕр уыдзӕни.